وقت توختاب турганын биздин төрөчүлөр көрөр мүкүн. Дәл қазір 3:48 болып уақыт қатып тұр. Бұл алдағы уақытта ойынның нәтижесіне кедергі болып тұр. Керемет соққа, тамаша гол. Көптен күттірген Азиз. Сенсің Азиз яр. Енді отау. Адидосты қыса бастады. Мінекей соққа. Кезекті гол. Есеп 2-0. Оныншы нөмірлі Имашхан Бейбарыс. Кезекті голдың авторы. Шабуыл мен қорғаныс бір-біріне қарама-қайшы. Екіс. Тамаша соққа. Керемет гол. Есеп 2-1. 13-ші минутта екінші таймның айтылған. Табан таза болса ниетін таза болады. Сонымен соққа. Гол! Есеп 3-1. Аян!